لله وصلى الله على أشرف المرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، وقد قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم ونذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون. وإذا مس الإنسان الضر دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون. Alla tiganden dangiyen palle, annabi ɲimmen maxa sallen dangiyen palle. Alhamdulillah, o Cheikh nan nawar, Cheikh Malle Suxuna, jazakallahu khairan. Ke darsu kundu sasa, muradin ne ke yi, o ga tafsir su dabarni sunxaso ke noxon ŋa, na muminin limanan ka xun xiri, na tintondi. Yanna xasu ku 12 noxon ŋa, muslimen ŋa telle a limanan ka xu ke anta gilli, xana lato. Ana lato. Sunxaso ke ga na ri kun ŋa sababu nin cuna kafi mai, limanan ka xu ke o ga gangunu a ga tintono moxon be. Kata ga latono muslimen ŋa xadi, ma an ga daga noxu latay sine ke noxon ŋa. Ke digame be a ga do ko sasa, xana tu kafo su ga sigi, jama su ga sigi, civilisation su ga dabari duna, irada ɲanda su dabari. Irada mana volonté. Mana hadamarenmu yogoni a na ɲi kun déciden tongani. I wakkilan tongani, i na xanu nga yeti do fi batte nga nan tinta fatene ma kempi ganya. A ga xoto wo xoto. Civilisation su ga sigi ke yan. Xa ga na misale ŋutu الحرب العالمية الثانية, deuxième guerre mondiale ke, soro yan kite yere, France ga xenu, ku nga tino anta xenne. A ga xoto wo xoto anta xenne i fo an giriya. I wuru, i giri, i wuru do duna, i da duna gangu, i da moxoncu dabari, i da yideyen kita. O ga alhala be noxon ŋa sasa, dinan balle be ga duna. Soro filli yani me jon komun ŋa. Ke be ga bara dina ke. A ga luwani ndabarini kota su dina nga lixini moxo be, a ga bonna moxo be, volonté ɲana maxa de, attention. Irada, عندهم إرادة. Irada ɲani maxa. Maxa simma ina fini ɲa essayer ne ta nda xoti maxa ina wara la abadan. Haranda xotowa. Kille be gana xoto ina ken kille wara ina kille tanawu. ولكن إرادتهم حازمة. Volonté be gi maxa. Bataran volonté fati kenga de. Xa ga tini kebe da laïcité de centre mumo ɲa sigindi kenda jamanu kuno ko ngere. Laïcité ŋurene manne dina mbalaxu, dina mbalaxu na. O nta dina mulla o bireyen noxo, o nta dina mulla, o nta digame mulla o digame o bireyen noxo, o nta mulla o kanin noxo, o nta mulla o madrasa ni, o nta mulla har na wori debe noxo, o nta mulla. An toxo an kan noxo. Xa maxa simma diga muɲanta i ga ko ngeni kundu, non. هناك عندهم مراكز أسست على هذا المبدأ. Centre ni ɲanno le tangi financé ne. I ga do soronŋa mbo sey xa golle ngani na kembane a defa. العلمانية. Har gouvernement ngana xenke, haranda partiya. A gana fo de bari ku ɲangili nanti kero laïcité nta gilli. Gouvernement ke yimme, ina critiquer nanti kero laïcité nta gemme. Kewa. إذن أنت أنكن قابل في المقابل gajaŋe fe, fara joxiye fe, me joginde fe. Innama, معركة حضارية مبدئية. Simme fanqe ɲan, a ga civilisation ni naxa. C'est tout. I kumma ti sere da yere, maxa mala an xalle ke de. I tan na maxa sere a forcé, maxa sere gaja, maxa sere jogi, maxa sere kari. Xa kebe ga maxa ko. Kebe ganta kafon karna. A ga maxa, simme ɲagani, golle ɲagani, a ko. Xa lemburen ken kunŋa, i da baxa baxa bana tatel taxu a tina ma ke interdit ɲan no, fofo ma interdit yere. Kebe ga interdit yere, Allah yimente ke mulla. Allah nta violence mulla, ha. Xardi, Allah nta mulla. لا إكراه في الدين. ولهذا lemunu an ga ɲaŋana mu kerni mu ko القانون الوضعي. Karama i na ti كفر. لا، هذا غير صحيح. ليس كل قانون وضعي كفر. لأن قوانين وضعية بمعنى hadamarenmen ga da loi su de borana ta da kafiraxu. Hari Arabu kuyi mo ga tini kebe da fiqhu, a fo gebe gebe, qawanin ku fo gebe gebe mbe ga no ko araf ni, la dani. Hadamarenmu ɲandi taxundi. Hadamarenmu ɲandi taxundi. La, fofo ga na ɲa do maqasidu shar'i ni ŋa nta tali do, na do sariya maqasidu nta me wutu. Masalih nin ti di, nafan ti di ummatonun da, nafan ti di dunaye. Ina dunaya karna, ina jikkuni ɲa bonondini. Ken ɲa ni miqyasu santa, al mi'yaru sahih. Ken ɲa qanunu illan al adala. Loi, wona dabari, a dabari ŋa illa xore be ga, mi'yaru be ga sariya ŋa, a do qanunu cubanŋe ŋa, tahqiqul adala. Na talangon taxun taxun. Loi su ga na dabari ti ken ɲa, har soro ɲimme a ga na dabari me na xo de buku. Kesini kube no gi taxundini. Ladeni kube no gi dabarini. I ma harami kundu ŋa ta serenteri nta o ga tini, bawoni saro ɲagali dabari harami. La, woni fayiniya. هل هناك مصالح تحققها هذه القوانين؟ Maslaha ni ɲan nomba. Kugi, awa, ku loi ni gi dabarini ba. I gi bagandini ya xemma. A ga na ɲa kundu ɲa, Allah i mulla. Sariya nta balle. Aw ga na qanun ni ɲa dabar deben noxon ŋa, i ga kafiraxu ɲa ritini debe, mais i ga fasixaxu ɲa ritini, i ga fasadu ɲa ritini, xo qanun ni be ga xo, misali ŋa sasa, fini be ni haramun ta laban tongo ma sariya ni cu. Fi Tawra wal Injil wal Qur'an, yigo ndo yigo na ɲexime haramun ta ɲa. Na ɲexime, ken xoto xore ɲa. Hari yigo do yigo nan kafi haramun ta ɲa. Yaxare do yaxare nan kafi, dina yimme ma dem dungen ke ŋa bada. Loi be ga na dabari nan ti na kiya taxundi. A daga sere su da ŋa ken kafo noxo ɲa yi. نحن مواطنون. Si, o xa na citoyen ɲa yere. Xoy soron kutu moxo ŋa. A daga nda ken bira na ŋa ke kono ti la. Nke loi nta dungen, nke dina nta dungen, nke njikku nta dungen, la da nta dungen. Ŋa kebe Allah ga mulo ɲen kama nta dungen. Idan, xa ke suniya de أن تكون عندنا إرادة. Volonté na ɲongoy. Ke digame, marem. An ga na daga ke ko في تركيا وإيران وفي المملكة ومصر والسودان والجزائر والمغرب، an ga na daga ke ko alamul islami ke noxo wo noxo. I ti nan ke ɲille digamo, o kutu de. Xa Soninkara i ɲaana xo digan kurumbo. Pourtant digan kurumbo, a ga ri kebe ko yere sasa. Sume maqsadu ɲimme yimme ne hadamarenme, Allah na an ɲonki, an na fere ɲa xaso, an ɲimme ga ɲonki ke yere ga na an kittenŋa moxo be, an ɲa da ga telle. Mais an ɲonki ke ya ga nta Allah ga ni i kittenŋa da ga telle. Sume ke yimme maqsadu ni ke ya. Bawoni, ŋa taxunu kat frigo ŋa. Jinga noxo yigande ŋa yi xinta lekkine, ça veut dire quoi? Ncogo, mi ɲonki ncogo. Bana ɲonki ke ŋa maxa kori, an na frigo ke ŋuɲi, an na mi. An ga kompe noxo, an da ɲaxe. Sariya ɲaxen xa ya naxa. Mandan kina sariyan kinen xa ya ni. Xa na dangay. Kelle xe, fanqe be ga no ŋa. A na hadamarenme an do an volonté. A do seytane volonté ndo yonkin volonté a ni ya naxa. Idan, xasmu ma ga na dangi an ga kundu ŋa. وغلبت على نفسك فجوعتها وعطشتها وأسكتها ومنعتها من كل تحرك. Sunka sunkara, nondo nun ka kus kaccen to ga maxay. Awre ne sabu diran ke an tume ken fo ko. Sunka son noxo an da xarabe ley, na daqu ley, na dulle ley, na fofo ga linga an da kabasu. Sunka son karabane ta, an da xarabe ngara. Idan an ke ŋa, qu'est-ce que tu as réalisé? Sunkaso ke noxo, an da manne debari. Idan, darsu ke maanan na ke. A digame ke noxon xadi, kalima be ga kore katte xorna mugu sirin, xasatan lemunu. Yere fay wacca fakkan fay lemunu ban ban. A ray ɲaana digamu ɲogonu yo moxo gi konŋo xada, wonta xi konŋo pour o kuyi, woni konŋo pour xa kuɲa keta. Aya gani al intizam. Parce que ando wora adamaren pour an na ɲonkinni, ɲinni, fo an na organiser. Sere be ga na ɲi giri leren tanga, saxu leren tanga. An ga na saxu man pate nga ndan kutu bire banna giri. An organiser nte fe. Sere be ga na ɲi waxati nte an ga gilla an ga tin salli waxati ɲani ke. Organiser mbala xumbanan. Sere be da ga ma damu. A waxati nga na kiɲe a ga hara ga na ɲi damu ɲa tina xoron continuer nda duguto na salli. Parce que a yonkin da ma damu. Dina an ga na mugu organisation. Hara ɲimme biranta kan ka ke noxo ŋa yo, an ga ma organiser to an problème kitana. Fo nan organiser. Il faut an ɲaxi ke yimme, hara yimme na tuwa. Nanti ke lere an tali ke noxo. Ke lere an ke a deberini. Ke lere an ke a deberini. A wala garni dangollo na. Parce que ke lere ga na kiɲa an ga golle ke be noxo ŋa. Question man taxay, tampiyen taxay, tuhuman taxay, fofon taxay. Xa an ga ma organiser ta, an ga daga noxu sangana ri tinan girminda. Saxe wala la. An ga daga noxu sa, an ga ri waxati su mi ga tanda an girminda. An do sere su ga na ɲi digamunu mi ga tanda an do ko ɲi digamunu. Parce que an organiser nte fe. إذن الانتظام في الحياة الفردية والاجتماعية, organisation ga ma ɲa ta, fofo ranta gemme, hare o kani ku noxoni ɲa. Bo gari kafanu ku be ni noxoni ŋa sasa. Cheikh nga kore katta kebe na xullen ko xadanga. Yere o ga ma organiser. D'ailleurs, o dalla ko ŋoru ko tampi. Oro ko génération fononda. I do lungu, ma kunga taxunu. Oro ko fillandininda, i do lungu. O ku yimme a kiye nalli wacca, o do mo me lungunde ŋa me. Wonta mulla xa xa lemunu, xanan continuer ke me lungunde. Xa ga ma organiser, xa toxo kafanu kusu falle, xo xa gi falle moxo ke be a sasa. Fo xa organiser. Fo xa organiser. Allah ga na tawfiq ɲaŋoda. Yo. Kamanen ŋa subhanahu wa ta'ala a dali, ولو يعجل الله للناس الشر. Iti yogo woto nda killen bloqué. Woto verte. Sela kamanga yere. Sere be ga di woto mal gare ndi a kamana daga woto ke bogu parce que bisini ɲana yere. طيب. Kamanen dali tabaraka wa ta'ala, ولو يعجل الله للناس الشر. Kamanen ga na bonen keɲendini soron da ŋa استعجالهم. Xoyi meni i ga xortini moxo be بالخير xeeri ŋa. لقضي إليهم أجلهم ga misi. I ni saten ŋa i na tintondi kattiya karaman ŋa. فنذر الذين, o na soron toxono ŋa, لا يرجون لقاءنا, sere be ni ga nta dudo o gemmalle ma xuntaxunu. O ni toxono في طغيانهم, sanku e i fasxentaxun noxon ŋa, يعمهون. I ga dagana lini siroyen do bonoyen naxa. بين الفساد والصلاح. مرة صالحون ومرة فاسدون. Yere Allah subhanahu azza wa jalla أشار إلى سر من أسرار القضاء والقدر. A faga kore kato gundo xore a ga ro kuton noxo. An ga na xorti. Xumbane yigande liŋen ŋa, misalen po de peɲa. Watte be ga nda ŋa xumbane noxo ŋa an xorta xay. صحيح ولا لا؟ لأن كل زمن يأتي بخيره وشره. استعجالك للخير، استعجال للشر. An xorti an ga an kisimaru ɲaxuye ŋa la. An xorti an xasoye, ma ke a fe. Safo ku filan domi. An go xorti xeeri ŋa noqu wo noqu, an na tu nan tan xorti bone. Saxe wala la? Ena. Wala hada ken kota nga ɲa expliquer ne. Sababu ninda. Nanti kallen kanuyen sababun kitene serenga ma programme bire noxo ɲa. Serenga kanne kalle. Ça veut dire il a pas programmé la mort. A wure ni man nga ta ma programmé, ma ta ma duda taxu de. Har kafiri na dudo kallen taxuno. Lakin anta programmé ni biran taxuno. Muslime ɲa na kallen programmé ni biran taxuno. An ga na a programmé an biran taxu noxo ŋa. Programme su, a ga na ɲeme bane, programme gume ɲimme. A kontandi na ɲeme ɲa. Ken ga ɲa programme su dambe, an ga ri programmé. An da appliqué, ma ga ɲemene. An kontandi ne. من أحب لقاء الله أحب الله لقاءه، ومن كره لقاء الله كره الله لقاءه. كيف يحب o katta, mais yani, kallen kanunu kamma, walla gemmalle ma kanunu kamma. An ɲi programme ɲani nga kamma. Programme nga na ɲi ɲemene, kontandi nan programme nga ɲeme. Mais programme fe nga kamma. Ntaxuno nga kalle ɲa duku, ngan muku soninko. O su taxuno ga ya duku. هذه هي المشكلة. O su ga taxuno ga kalle ɲa duku. No serente kallen duku. An kallen birana. الموت جزء من الحياة. Kallen kafini bire no. حتى في البيولوجيا, bire nganta du kallen, kallen nganta du bire nta du. Fofo ga bire a saganati fofure. A sarene baka fofure. Idan, Allah faren sahibe ni nga ɲi kella bandino da, ken programme ga ɲi ɲana mo xombe, i ɲi tina o danga, إذا أصبحت فلا تنتظر المساء. A wure ni manne, yille nga na kare maxa lelle ndugula. Be su ga taxuno noxo ando lelle ndugunde. Nke do futuro ndugunde ya fay message. Maxa xa do futuro ɲanta dugunde ndu. Idan, sahibe ke diga men ni ke ɲa nanti yille nga na kare nga na maxa lelle ndugu ba. لا، ليس هذا هو المراد يا أخي. المراد ألا تترك عمل الصباح للمساء. Maxa lelle ndugu ti suxuba ngolle. Yillen karanga golle be ganga suxuba ke. Ken dabari maxa lelle ndugu. Lellelli. Wajibini be gan kamma lelle ke. Programme be gan maxa lelle ke. An xosti xumbane xadi na dabari. Idan a diga mi kene, وإذا أمسيت فلا تنتظر الصباح. Lelle nga na ri gollu be gan maxa, programme be gan maxa, wajibini be gan kamma, i deberi maxa ti xumbane. Maxa ti xumbane. Yille nga kare wajibini be gan ŋa, gollu be gan ŋa, i deberi maxa ti lelle. A wure na manne, kallen programme ɲan. Parce que a wure ni an tatu minna lelle ngol. Sahe wala la? Ndugu na suxuba ngollen deberi, parce que n tatu minna lelle ngol. An kende palle kallen programme, mama programme. Ande programme. Sere be gara suxuba ngollen toxono lelle nga, ada kallen programme ba. Ema programme. Limine be ga 20 ans, 25 ans. Amma xara kara ngere xa amma xara. An mana duk pour xarange. Kompe ke fay wacca, miside ke fay wacca, fakka ɲa lemine. Futuro ngana hawta gana dango na xasu suñuni dippen me kamma foyi kuwano. Télévision, radio, MP3, manne xada do manne, tablette, kiyanta. Sere be gana ɲan xasoye ngollu, an mi debara lemina xunno, an gana xaso an man debar. Xasoye ngana ɲi kiɲana ngata nga job kallen, kanne joppana kallen. An ga leminaxu ngollun dabari, a wureniya, an xirisaxu nga legerini moxo be, a dabari an ga leminaxu nga. An xirisaxu, an ga mula legeri moxo be, a dabari an ga leminaxu. Ke ya manani, فإذا أصبحت فلا تنتظر المساء، وإذا أمسيت فلا تنتظر الصباح. Ke ya manani farenga jabi, خذ لصحتك من مرضك، لمرضك من صحتك. خذ لمرضك من صحتك. Katu watte ngari nanga. Anga sahan noxon waxati kebe. Watte ke gana ranga. Aga hatajin fobe a préparer an cellante ke. Allanta watte ke bayini. Xa watte ke gana ranga ga hatajini fini beni. I préparer an cahante ke ra i préparer. Kenga fe angana woti ando dimi namba nan taxun. Yogoni faga paralysé lenki. Haranji mi gande kinan. Misiden xaɲan karanga maɲi tele salli miside. Allah tele wacca. Allah nta tele. A lanta xa tele miside. Watte nga ri na ŋa ma ɲi ken bire watte ke ga a ga na ri katta ga ri na ma préparer. Parce que a ma ɲi an ga ri kafu calcul ni noxondi. Ke an cigi Allah subhanahu azza wa jalla da manna debari. Gundo ke fa yere a yere kuto ke nga ri kon xadan. A da su fixé. Anta jamuritin kattanga tan kortey. Anta bone xaritin kattanga tan bono buru. Xonanti katin fasixi ɲa, o sunto xortini Allah na halaki ba. Xayil kare sunton walla. Kati ke na bure so a da su kafume baka harame ɲa. O su ga ma koran bono ma kefe. Xayil kare su fanta tallan ka finay. لا يعجله الله بالشر. La. A da su fixé, xortiyen tay. Ke wacca, الآية دالة على صفة من صفات الله تبارك وتعالى. A na maxan kuto ya koyno i gelli Allah maxan kutoni. Xorna programme ndebari. Xorna gurja waɲilla debarni. A lele buru xorna jawondi. Ke sunu naxasiye maxan kutoni. Timmante maxan kuto ngani kebe. Timmantaxu maxan kuto ngani kebe. Ken ni an na ngana fon xarangara tu siringa an na programme maxa xortay. Fo be ri waxati nga ma kiɲe maxa dabari. Awa. A waxati nga na kiɲe. Programme noxon. An na dabari. Parce que Allah jamundo xeeri kawnu ke noxon. A di programme. N xorti jamu ke an tartin. Parce que a ga na jamu ke an ga xorte a ga dari ti moxo kebe. Bone be ga da batte nga xarin kunduɲa. Sahe wala la? Xanken kome an tuwa xuntay. An ken xortini jamu ke Allah an ga na ke karman karma. Ken ga na ri karman karma gundo ino an tuwa xungantay. Ken ado fuwana dome fi zamani wal makani. Ken an ken gari su ken xarina. A xa ga na, a xa an ke madu do ken taxu. An ken na famu, fin kara bane ɲa, ɲa gana. Tunka kebe ga fi ke karon pilli sutu nanti tongu ɲani, ke jamu wari nan da ke. Xa ga na ɲirina do ke bone xariniya. An ken paga xorti jamu ke a di. Ngana jamu ke ri tanda sasa su na bone ke xartina ndanga sasa. Donc ndugu nin programme ntoxi moxo. Parce que an ken ta fotu. An na, an lingu ɲa batta, an ta fotu. Ke ya mana ni, kamanen ga na jamun xortindini karma, bonen xortindini karma na riti, nanti ke kati do an xawa i na riti. Xoy i ga xortini, xa ga xortini xeeri nga moxo be. Gammisi, لقضي إليهم أجلهم. I ni saten xa jawon tali ti xatte karma nga. Ken bire, a ɲaana manne ke ta, فنذر الذين لا يرجون لقاءنا, sere be ni o na soron toxo, ku be ni jikke nganton ke Alla gemalle ma, ŋoni toxo i fasiqa xun noxo ŋa ya, يعمهون, i ga dagana lini. Waxati, programme ke hikma be ga yi, o ga tandanga Alla da jamundo bone, إنا كل شيء خلقناه بقدر. كل شيء، الخير والشر. O da wari nanti janka. Kamane ke di fixe, a ga di fixe ke ta, o na sualu be ga ri no wacca. Ken niya, ما العلة في ذلك؟ Men du wure ni ken ŋa. Mannen cigi, ŋa niye yogo ga na ɲi marana siren maxa katti renmen ŋa. An ga nta konŋo da leminaxu. Pourquoi? O ku xaranŋundano, madarasa ni ngo maxa, wori wari sere gabe yimme di renmen xaranŋen bonondi. A kiten kamma. Lemme be ga sino tummi. Soronga nene ne puran xara. An kendara toronga ta xara, an ga na duguta na, nan prancin kan kayitini bagandi. An duguta, an duguta lemme bonondi. Ken programme be a ga dabarini keta. A na dabarini tawid ɲani. Ŋa na duguta, i ni n kayitini dabari. Hadafu tana nta xay, maqsadu tana nta xay. Xara an ga na duguta, na ke kinan. Yere, i ga ken dabarini. An ga na gaɲe examen ŋa, na ke kado ɲaŋanda. I examen ke yimme na duna du ngolle ɲa, kado ke xa na duna du ngolle ɲa. An na targhibu ɲa saray. بشيء دنيوي ليحقق شيئا دنيويا لا تناقض فيه. Lakin sere na an daga sere lo lahara ngolle ŋa. An da duna xannu laga da. An da laharan gollen gurita. Alla maxan kutoni ku i ga tini. Woni xara woni tu do mana be. Ke yan woni xara woni tu. Kudo ha yimme. Wona kata tunu maxan kutoni be ni ga Alla maxa wara ga ya xanati, o ga xarangati. Ken pet fo bure. Maxan kutoni ŋa Alla maxa iranti ya xene. Al Qahhar wal Jabbar wal Khaliq, xa do kuntana. Maxan kutoni ŋa Alla maxa wara ga ya xanandi. Allah Ghafur, an mullo ɲampa. Allah Wahhab, an mullo nkuyiya. Allah Rauf, yurumandana ɲani, an mullo yurumandi. Xa woni maxan kutoni ko a xarangoni tu siri. Pourquoi Alla ga da programme ni ndabari, a ga di fixé, a ga nta xortini, mais a ga da programme ke karabane toxo gundo ŋa komenda, an ga tere na noxo ŋa. Haranke ŋa na xortiya, karabane ke ba ɲaxi ŋa linŋe ŋa ni, a ken be tuwaxu ŋa maxa, karabane ke be xa ga cengen, nanta an ga xorti ke be, a bane ntari na do bona ɲalleni, ndugun na maxa ntarinka. An ta tuwa, kena tuwaxu xore ɲa, kena tuwaxu xore ɲa de. Tarbiya, lemine, an ga na ɲamarna, sefo yogo ni yi maxa kun konŋo da. Maxa konŋo da. A xay meni de wari da yere, xa Faransi, xa re muku be na xa yi sarana yere. Mais an ga da ke be konŋo da, a waxati ŋa na kiɲa ma de barda tina papa ti maman ti. Mpaba, an da garen konŋo da. An konŋo da, carrément. An ta haramu ko nitu. A ga na ɲa ra ken coxondini, a ga na ɲi programme de bera ga dugu tana wari nan tamba an ga da ke be ko. Sella ga na ɲa an ke ŋa ri kota pour na nene, an ga na muki na nene. Non, an da golle ɲa bonondi. Lemine ŋa xilu ma kiɲe raxeyi, yugu xore maqsadu ni be ni ga maxa ra ga kuntunu. An ga da kun konŋo da bane tan na rondini problème ɲa noxondi. A rondi xaranŋe ŋa an na wara nan xara. Tayib. Kamanen ŋa subhanahu azza wa jalla dali. I ga na ken dabari waca. I ma tankini fasixin xa ya ga simmene. Dar no kon xadanŋa. O sun xason tafsirin hadafun ni al hidaya. Yere fati tafsir xaralla. O na de yata o na finiya kita bakka ayi kunu xonŋo ga birenti. O ga gol ɲaŋatiya. O ga na ayi bane kita a wose. O ga na ayi filli kita a wose. O na fini kun pamu bakki noxo ŋa ta. Kota sunda harfi bane famu wara ga kappo bireye noxo. Ken ŋo se. Salafu ni ma ɲa ɲa no xoyo ku banŋe o ga ɲaana moxo kebe. Na Qur'ani ŋutu yimme ma yimme. Sere ra nta kenda. Xasu bane noxo. Har na taxanden dabari. Har na sora mu ma yimme dabari. Suratu Yunus kebe ga do joppa. Har o ga na ɲi yere kota sorante. O ga dabari su. No kwan kontoma. Siko giri ke digame be sasa. Sere su ga na korgume ɲa nan xawanna ke digame famu siri. An na kafan kitte, an kan noxondi. Maxa ŋa ni yen cusu ko, lemine nda an ga na ro gollen. Tan xara, a na fanni ke ɲa yi xumbane, xara. Tampiye ke be ga da batenŋa muɲi, an ga ma muɲi, alli ni xoro xarambali ɲa, xarambala xunkiye a dangi. Kuwa kuwa lemine nda. Xa xara an ga na duguta na ke ɲa, xara na ke ɲa ŋa nda, xara na ke ɲa ŋa nda. A ɲi me ya fa lemmen xaranŋundini opportunisme. Opportunisme na manne, an ta xa fofo dabarini na fa ɲa ga nta da ŋa falle. Haranda xaraya, haranda ɲa tuwana ɲa. Hari ga na ti li xara wo da, li conférence na baro da, li tafsir no da, li ke wo da, xa ga ma ta da ŋa hanwa so an ta na dabar. A ga ma ti ma selle andi a na ti tanti maxa a na lo juru tanako. Parce que gella lamane, hara ga xaranŋa, a ɲi xaranŋa i ga tugana. Hada, foya ni wara ga ke bagandini Alla ke gundo noxo ŋa. Pourquoi kallen do bireye, a da kallen toxo kumpan noxo ŋa, a da bireyen toxo haybeyen noxo. Pourquoi jamun do xeeri, a da jamun do bone, a da jamun toxo sellanŋa, a da bonen toxo fon noxo. I xayana dome xa. An ga sahan noxo ŋa ta, duda taxu nanti foyo goy tere nan karake. A toxo na manne, watte. Yana dome. Idan, kamanen ŋa subhanahu azza wa jal, a ga da waxtini ku, a ga da rakutoni ku gollu ku fixé. A sire ɲantanke muminiya, xeeri ke ga mari fina. A sire ɲanti fasixi ke xay, yangan xatey ke ga mari fina. A na tankita ga simmene. Xa gana xosi ɲaga bipa kamma, a da dabari bana ɲaga bipa kamma yi. A toxi fasixaxu noxo ŋa ma, ma toxi. A toxa noxo. A toxa noxo. Xa kamanen ga da fin fixé, a waxati nga ma kiɲe. La'allahu ken noxo ŋa. A na simme ken noxo ŋa na yilli falle. Ken ɲa na ga da fa u keberi ti فنذر الذين لا يرجون لقاءنا. Taqibu ɲa. A wureniya, لو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير. Alla ga nda jamu bonen xe njawondi karamanariti. Xoyi me ga xortini jamu liyen ŋa moxon be. Fasixini kun taxa ta kita i ga bakki bonen noxo. لقضي الأمر, ke wurene manne. لقضي إليهم أجلهم, a wurene manne. هذا الأجل ليس أجل الموت فقط. Ken bane fe. Fofo hadamarenme an ga birena noxo, an ga bire ke noxo ɲa. Fofo Alla ga doro kutandanŋa. Sate ɲanay. Waxati ɲanay, happu ɲanay. A ga ma kiɲe an ta ɲana. Yogoni wi ke mancu bire miskina gun noxo, an da ɲi kiɲene tandume sine yani Alla na sababu yogo ɲana xusina banna. هذا أجل غناه. Yogoni wi mu ma ɲa banna gun noxo, an da ɲi kiɲene tankarage sine yani na ɲa miskina. هذا أجل فقره. لقضي إليهم أجلهم. A wuren ne ken ɲa. Ken bire keta. Awa, kutanan kuteta halaki. Ama xata kita ga sirono. Ma kundum peba. No? Jaxa yere. Kamanen ŋa tabaraka wa taala gari kebe ko ra wure ni har fasiki ke, حتى طاغي. Har fasiki ke yimme ya. لا أستعجله شر. Bone be ga dukku, nto xortina dangana i ngartini. Na tanto kuma xa xana simme ana yilli falle. ولهذا الأنبياء, annabi ɲimmu, i ga ma koriya falle, i ga ma koriya, i ga ma koriya, i ga ma koriya. Seren ga fasixa xo moxo si duwanga danga harna kanda. Into xo sinitini harna masibo yan kanda kamma non donu. La wotiniya harna waxatin kinai. A ga simmene ti ken ŋa xati a ga yille ni falle. وإذا مس الإنسان ضر. Toran kun ŋa gana hadamare meme birebe. Daena. Bire no giri mannay. Hadamare men ga jamu mulla. A ga xortini jamun nalle. Kamanente a yan xortiye kenta sikki ngarti. Waxati ɲani jamu ke anda kiɲe bire barina. O ndaga kara banen xa. Hadamare men ga ay tampiyen noxo. A ga tampiyen noxon ŋa. Kamanen da Ali tabaraka wa taala tora ke gana memeta. Da'ana na toxinke Allah xilli li jambe. Hara gana ɲi sakki kara ɲa kam. أو قاعدا, ma taxunte ɲagani. أو قائما, ma siginte ɲagani. Anna soron ŋori بالليل والنهار, korosu ŋa kitten. Harangana kuɲanta dungena ɲimun. Anum ka. Du'a un kunga, xabila ni fille. Xabila ni fille. I su dagantu. Xa bane wado. Muslimen xallen maxa xempe a bane. Sere sirun xallen patike. دعاء المسألة ودعاء العبادة. Batiyen duwanŋe, a do ɲageyen duwanŋe. I su dagantu. Toranŋen kamma, Allah bagin kamma. Allah yimen kiyamun. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. Nko mo ŋana ntirni ŋa Muhammadu ntinteɲa. أجيب دعوة الداعي إذا دعان. دعاء المسألة. Hara nabi ɲimmu ɲimme hajun kiɲe. Toranŋa n kita, an koren, an karo, an koren noxo. An yanqin, an lemmen, an naburun, an cahan, an dunan, toranŋa sere su kitan. A ga nan kita wu Allah. Fofo, fo bure fatike. Bal, koma xuɲana xay. Bawoni, a wure ni an xire tay nan semben tinga semben na ɲa. Mawra Adama re mudu ro nda wore mo man ɲa. Bane su ga na ŋajun baga n kapalle ma ŋa na koye nanti a ga simmana ŋaju ɲani ya ŋajun te. Ma ke ya fi. Ma ke ya fi, o ga na wore ma o nta ɲana kundu ɲa. Bane su ga na manda ɲana, o nda ga mu kille, salamu alaikum, wa alaikum salam. Yella n ga ɲa simmana ŋaju a dura nan hajun ti maxanno. Ma ke ya fi. Tayyib. Sere be ga na hawta ga giri a ga ra ɲa ga kamando koyaŋa, nan ta ɲampu ye fo ma ma koyaŋ. A da koyaŋ. Ko me be ga Alla ɲaagana da koy Alla nanti ken lampunte ɲa ya na sembente ɲaage, Alla duma xayan xaye ɲan donc patiye ɲan. Lakin sere be xa xalle ngani ken bane ya, a ga da korosu ŋutu su haju ɲan. Katallay. A na xasinte ɲan. Alla komo xoro. I ku ɲa Alla ɲa, i ɲa tigana bane. Na jakki, na tiga. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Haju ngana sigi xa, i na ɲaga. Xa sere na maxa ɲa kiye ke muma, wirdu bani ke be gan ke laxe, ma har sere ngana tanda salamu alaikum, Alla toxo. An ta xa ɲomonu, an na xus xuxume a kaman kamma. A kariya, a kariya, ke kariya. Naam. Idan, har sere ngana ɲumu, Alla toxon ko anda. Assalamu alaikum. Bana assalamu ismun min asma'illahi tabaraka wa ta'ala. Alla toxo ɲan. An na xusa xuxuma. Maxa ken dabari, do wirdu nanta an ga ɲage wirdu ni ndo kuntana. A da fillan nin xadi, zikru yimme sunta duna. Sere nga dabarini, zikru ɲagana an ga dabarini. Sere ngana ku ɲa a ga, an ga nta an ga lungu. Zikrun cire ɲan, Allahumma la sir. Xalla daliya, wa idha huyyitum bi tahiyyatin, fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha. Indan kuɲa ɲumu. Ti sere be ga dan kuɲa, ga dan kuɲi ti kuɲindi xanne be, an na ɲumu xanne be ga n pasa xalle ke. Ma ken ga nta ga ro xo woro xo aw rudduha. A ga tanda assalamu alaikum, an na ti wa alaikum salam. Illa sala, ma sallen bane. An ga na ɲi sallen noxo, digamu yenti tellanda. Kuɲen da na ɲumu denti tellanda. Digamu yenti tellanda illa li darura, an ga na lemine wara ga rono yimbe. Ma an ga na lemine wara ga, ma finkinte ga rono gaday. Ma kumen di xaw, lujuru, darura, ad-darura tubihu al-mahdura. Idan, Alla ɲageye, o na ɲa fillo, o na ɲaga, awalan, o hajuni ŋaxatini. Fillandi, o na a jakki, o na tiga. Parce que na jakki, a do na tiga inta bana. O na jakki, jakkinde, a do tigande nga bogu me noqu be. An na seren tigana no kuɲa a ga da fo ɲaŋanda. Jakkinde seren ŋa sere jakkina ma fofo yimme ɲaŋanda. Sahih wala la? Seren ŋa sere jakkini a ma fofo ɲaŋanda. Hada ma'na alhamd. ولهذا واتنا الحمد لله، har seren ŋa tunte ŋa na saqa yaqulu madha? Alhamdulillah. Har wate, har saha ganta ma. والفقير يقول ماذا؟ الحمد لله. Har fo ganta jiba nga yahmadullah. Walakin, Allah gana fo ɲoŋo danga, ماذا نفعل؟ نحمده أو نشكره؟ نشكره، ولئن شكرتم لأزيدنكم. Soninko na tara mamande, i na tara kufande. Alhamdu ke na tara tigande, tiganden ko ngana mugu bana do jakkinde yamban. Sere lay sere jakkina ma fo yimme ɲaŋanda. Haran ŋotinte ngana Allah tiga. Har miskina ku ngan kamma Allah jakki. An ken miskina ku ke wure fati xo fo an kontallay. A da ɲaŋanda, a da ɲaŋan kamma ti gundo an ganta tu. An ke miskina ku kantini a gundo a na Allah maxa gadin ke miskina kundin tatu. Donc a na nawari. Gundo a na Allah maxa gadin ŋotindi. Nta gundo ketu. Donc a na nawari. Xa wure fati sahan konti Allah maxa. A wure fati arjaxin konti Allah maxa. وإذا مس الإنسان الضر, torangana hadamaren memme, دعانا, a no xiri, لجنبه, a gi karan kamma ba, أو قاعدا, ma taxunte, أو قائما, ma siginte. فلما, birenga, كشفنا عنه ضره, o gara torangirindi bakka kan. Marra, a dagi haju. A dagi haju. Na la gira, na gira, na gira, na gira, na giri. Gandi ŋa nda gana gam har métro ɲa koros ɲan maxa. Sasa MP3 ɲan tron. Pourquoi? Parce que a da golle kita. A da ɲi de toxo ɲa kine ta golli muri toxo ɲa na ɲi ke ɲa kam. Harangana a ku ɲa nan kuxuma. Bo sasa a da golle kita duguta on ta ha. Gandi ŋa o da su ɲi misidu ko an ko sasa on ta xa wala. Sine ta bane ta nda na gam métro no. Lo juruni ko ane de gol ɲa moxoni ko ande ila akhirih. Marra ana dagi hajunga. كأن لم يدعنا إلى ضر. Xo antinu xa ma de min ke Alla gangunu kata tora ya bada massa fa gada meme. Mungu, خلاص. Mungu. Ke kamane be a ga da hadamarenmen taga, wa hadamarenmen tu. Wa hadamarenmen tu de. Xa do tunanti ke kaman du'a u ke be Alla ga do ko دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما أو قائما أو قاعدا, ku be na ga di ko yere sasa, pourtant a yimme an do ɲamari ken, a yimme an di ko masirunti ga Qur'ana timanne. Soro ku be ni يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. A di tiga ma di baxuwano. A di tiga. Xa ga da ko yere moxo ke be wacca, a da baxunden cefe ɲaani yere, ma tiganden cefe ɲaani yere. Pourtant kun xa ni ken bana dabarini, i na xilli a لجنبه. I na xiri أو قاعدا. I na illa xilli قائما. Xa yere digame ke ko ŋi baxunden babu ɲa, ma ko ŋi tiganden babu ɲa. Baxunden babu ɲa. لماذا؟ لأنه فرق بين دعاء المسألة ودعاء العبادة ودعاء المسألة. A di boxu bakka meya. A ken xirinde ke sunu ɲaage xalle ke ya. Ɲaage xalle ke ya gani, haju nga siro ta do wara. Ke ɲan cigi, na la xiri, لجنبه، أو قاعدا، أو قائما. O nta tina a sire ɲani mutlaqan, o na tafsili ɲa dabarini. O na tafsili ɲa dabarini. In kana illa ga na ɲi sere be ga ken dabarini. Yogoni yimme, i na daga ma guppe ɲimme wure gunnenga. A na famu. Awa inta tiye yi gana, inta ke dabarini. I na ala kulli hal, yella ga ke su dabarini do haju a murundenga, haju nga na ɲeme. A na golle ŋara, ke ɲa digamen pay suratu Yunus noxon ŋa, kamane ŋa da Alla halanko. A ti, a haju ke ga na siro banta, مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه. A na dagi hajun ken bire xo, an tunu xa ma de min ke Alla xili kata tora ya bada. Amun gudai. La. Sere siru ɲimme, sere gotonto, tuwano, i wotini, دعاء المسألة داخل في نطاق دعاء العبادة. Nanti, ɲageyen duwanŋe. A rono batiyen duwanŋen noxo ɲa. Xa da Nuhu tarinka. Nuhu ti saronda ŋa, استغفروا ربكم. الاستغفار. A ma ti da ŋa, اسألوا ربكم مطرا، أو اسألوه ولدا، أو اسألوه مالا. A ma ke ko de. Xa da xa kama ɲaga nabure. Xa da xa kama ɲaga remu. Xa da xa kama ɲaga kamme. Ama, est-ce que a di kuwa ko? La, a ti da ŋa manne. استغفروا ربكم. Ma ke a fe ba. Istighfaru ke ke ta ibada ɲan. Parce que a wurene Alla mbaxu yampi maxa. Nda du toro yampi maxa. Nda junubu nda bari yampi maxa. A ken xa na manne ɲaana. N kome nda tunan ti baxi ŋa da yampe muri maxa ɲampa maxa haju ke xa be ga no xa ga ma ko nda xa tugada. Du'aul ibada ke noxo ŋa, du'aul mas'ala na ra noxo. Ke ɲa ni Nuhu ga ri ti kane, يرسل السماء عليكم مدرارا. ثم ماذا؟ ويمددكم بأموال وبنين. هم ما سألوا مطرا، ولا سألوا مالا، ولا سألوا ولدا، إنما استغفروا الله. استغفروا الله. Idan la ya xafar gesi muri. Jaxa korinŋa na ɲaŋa. Wirdunin po xor xor xore ŋa ni kebe. Al istighfar. Maxa na ku kenŋa de. Astaghfirullah bane. Si yogoni yo ga na ri katta ŋa nanti Cheikh ŋa ni mu ke toxo kini ŋa. An ko sedan ŋa astaghfirullah. Keke, an toxo ŋa nda de. Yo xa keke ya harin xa ɲi keken tu. An xa ke ya. Yo xa nde ke wari ku ŋa. A do la ilaha illallah. Sere sirun cu tambundu fo nunu kuwa. Farende ko sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nanti kalima sire be ga koŋin kane, annabi ɲimmun cu ga da koŋin kane, la ilaha illallah. Kalima sumu koŋin kane, a ga n pasu ke kalima. Har ke be ga ɲi ɲexe noxon ŋa. Yunus, alayhi wa ala nabiyyina salatu wassalam. A ma ti Allah, ŋa ɲexe njaya noxon bagandi. Wa rabbuhu ya'lamu dhalik. Allah nga raxe kebe no halake, la, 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 la. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min zalimin. La ilaha illa anta subhanak inni kuntu min zalimin. Ke inni kuntu min zalimin wurene man. Nga ɲexe kebe noxon ŋa wati ɲimme ande durano. Ɲimme ande durano. Torandan kitan kostalla danga inni kuntu min zalimin. Wallahi fonta faramparake. Parce que a wureni Allah nga tora ke bati ɲimme ande durano. Ɲimme ande durano. Ke yan timmanta an nan cigi katalla, an nan ti Allah nga tora noxon bagandi, mata kabe, a daga nta ɲan, fo fonte. Kana xasinta ɲan, comme siru nduwa moxo fitike. Comme siru, i duwa moxo fitike. I kun duwa moxo ngani kebe. Nan tengi Allah, i na sanondi, na xorondi, na dumaxa yanqandi, nan xire ti golli burunga. An na famu, ken palle i ni duwa ŋutu na joga kam. Ke an cigi. Haro xirisu. I ga na ɲi hari to Allah toxo yimme wutu i ga kinnanga. I ti na kattanga joppana. An na istighfaru ndabari. An na salatu ala nabi ndabari. An na ke dabari. An ga na duguta. An na ke dabari. An na ke dabari. Bi mana i nta bane wutu i ga kinnanga nan tanan daga taxu tanan ti ya Jabbar, ya Jabbar, ya Jabbar. La. Fixa, o banŋe, o fanna ɲan. Soninko n panna ɲan fixa. Arabu ɲime kawanta ŋoy siri, fixan xibare. Haro lemunu be ni ga na moy sini ndabari folomane o banŋe. I ga na daga alamul arabi ke. Fixan cefe ŋa ma dangana ri, fiqhu ma dangana wore i maxa ya madrasa noxo ŋu kota be. Har ustaji ni ɲimme ni tini anta arabe ya muku xiwo xirene tey nanti ke ay fiqhun tu siri. Xa aqida mpato madda. Aqida. O fanna fe. Labuda o na ihtimamu ɲa tey. أيها الشباب، لا بد من الاهتمام بالعقيدة. Parce que dara ŋa to ɲi gajaŋe xafun cefonko. Gajaŋu xafu ni be ni ga Soninkara, o gan xawi bakkey. Gajaŋu xafu ni ɲaanu ku. Yo xoni bakkey ti kam moxo, wasail ni ŋono. Aw gelliya, il faut tuwaxu. Tuwaxu be gani xafet xo tuwaxu ganta Soninkara. Non. Fo be tuwaxu ŋano. Il faut na kempo sorogo ya gana al fiqhul islami, parce que o na sallu ku do sumun do jakkani do hijuni do yaxuni do yaxumbaguyi do xobeyun do kuntana woni tunti kenya. Kebe gantono o na risti. Kebe tuwaxu ngantano. On xire tey nan tantano, maxa butu. Tanke ne modi ɲa, i ti tuwaxu yogo ye, kenta Soninkara. Antano, il faut na kenya kunganda. Maxa butu ken. Al aqida, anta kafino xaramu. Mati Soninko ma dama xaranga de. Nke ga tele sami 1974, xaramoxo Mamadou Bassirou Darame. Ndeñi kembere remmum pillay, xaramoxo Najifo, ado xaramoxo Laji. Ayi xaranŋundini usul dini. A ga ñi xaranŋundini kitabe kebe kembere kitabe ke kittimmani ñan. Anna ya xana ma gana ñeme. Lo falle gunne ke ani ngara tunanti kitabe ke mexe manga do a toxo ñani Ida'atu Dujunna fi i'tiqadi ahli sunna. Idan mati aqida ma ñi xaran Soninkara. Xa bana bana ŋuwan tuwana bana bana kun xa sufo gabo. I bagu ñiñe ke kamma rahimahumullahu ta'ala. Lemme, lencire. Ngani kebe, an paba kebe ga ñi maxa, an na kentu kebe ga ma ña maxa, an na xatu, an na kafay. Ayani, a ga n pasanŋu. Bawo duwanŋe, tuwaxu muma ñana xay. Xoranta tuno ga ma aqida ña xara. كذلك زين للمسرفين Alla da di ken moxo a ni yanbangundindi xenparandanganon da ŋa ma kanu ya'malun. I ga ɲi gollu beni dabari. I ga ɲi gollu beni dabari. Ken moxo yan. A ga na konŋi noxu su, kadalika xotte ke, xotte ɲani, a ga arkanu tasbihi nin cu kappa may, ni gunu, ni dafonti. Balaga ngumun ga tin fumbe danŋa, a tasbihu. Tasbihu ŋa arkanu ni ɲane. Mana gombonŋu ɲane. Gombonŋu naxati. Al adatu wal mushabbahu, wal mushabbahu bihi wa wajhu shabah. Kadhalika, ken moxo yimme. Donc, a wure non cigi. Parce que kamanande digame yogo a gunu yere. Ken moxo yimme, kan moxo. O na dangi kundu wacca, wori diga mbinnen to kan maxa. Xenparandanganon xibaru i di yambi kitten ŋa ken moxo ay. Be moxo ke ko o na mugu. Moxo ke a fay ke, o ga giri kebe. Xenparandangana lo juru lay. A ti ya Rab, Alla ko sa jabi. Ar koros ntoxonda dagi hajunŋa. Xumbene xadi lo juru lay. A ti ya Rab, ngan mu kay. He toxo inke maxa figanan kita. Ken xirta. Donc, a ga bono yi ke be noxonŋa. A na famu. Ta fana bono lo juru ngare kita ga wu katalla da sirondi. A dagi haju mama ke a ko. Marra ka an lam yad'una ila jamb, ila durrin massa. Ma kundu fe. Tayib, marra ula, marra thaniya, marra, a ga na dalla ɲana maxa yiman. An da ti ya Rab, an da haju nciro ta, an dagi haju. Israf ke be ke daga noxonŋa. Ken talla ɲambena ya ko ɲa kana, ken pay simmane ke talla xana ɲani ke. Hari ga bono en noxo ɲa. Parce que i ga na xirtane ɲumuna. Donc, a ken na la xana ɲa. Sahih wala la? Soninkara wona manni kono. An na sere ɲi lemmu filli maxa lemmu sikki. Bane ŋa yille kere so ani kula de ŋutu. Ani yide ŋutu ana da gunne ŋa ana da suwa fa benda. Xa goden tem xa ga kini fa be. Xa xo ŋa na kiɲe. A na goli, a na sagandi, a na soxo fa benda. A na soxi ma da, a na soxi fa bada. Xa goden tem xa ga kini sa. Ke Europe. يجمع المال من كل مكان، عن اليمين وعن الشمال جامع، حلال وحرام لا يبالي. A wa na buren kappe me xasun kalle su. A na manda lemmen xay ma da, a na manda lemmen xay pa bada. Inda daga taxu debe mbera xore no ko en ko barkintere ma xun kono. Kebe ga suwanga ma, kebe ga mandan xayni. Kebe ga mandan xayni. Qur'ane, nama ko waxati ɲogoni, ŋa ɲaŋana ko bire su. Waxati ni ŋa mulla na ko ŋa ŋara xa fungo ni ŋa sembe ay fo na ko. O ku ga sare no do Qur'ane xeya. Qur'ane wo da xeya. Lakin alhamdulillah, Qur'ane, sere su gono xa ɲimme ga na Qur'ane mpangaylen ŋa tini ntongondi tay. Ma tongondi tay tinde xeya de. Xinke yimme ala binda nanti Qur'ane ntongunya. Ken pete xo nan to ga da xeye de. La. An ga na Qur'ane ke aye mpay bire su, an ga na hadamare mpay, an ga na bire mpay ɲimme tina sadaqallahu alazim. Bire su. Xeye pete ke ŋa. Ken ni imanu ɲa yi. A ga gilli min samimil qalb. Nanti wallahi Qur'an de tonko. اقرأ ما تشاء. Falsafa n xara, na anthropologie. اقرأ ما تشاء. ثم اقرأ آية واحدة. Aye bane an na xara. An ga na ɲi dugutane, Platon ga da fofo ko diga meno xasu, a ga da fofo xasu yole na maxa. Allah xalle ke banan to xankite. Parce que kebe ga da tege fonun taga, yan diga munu tege fonu ku kamma. Aya ga diga muni kamma. A ga na diga mu tasu, an ga ma famu samma tege fonu ku a famu. Wala hada an ga na ti philosophe ndanga, Allah wo duba. A go sandanga a wo du. An na tan ken bogu philosophe nga, Allah aqida nga. Ke fet philosophe golle. Sere be ga tina Allah wo du. Ken pat philosophe golle. Wala go sanda Allah ntandu. Parce que yogoni kun xade simma, parce qu'ils sont philosophes, donc ils sont capables d'affirmer que nan Allah ntandu. C'est complètement faux. La philosophie, ça ne peut ni prouver, a ra nta tini na Allah ko prouver, a ra nta tini na Allah ko girindi. Parce que philosophie asasu ɲemmeni, question na maɲanta. Question ɲana ngi poser. C'est tout. Qur'ani ken xa asasu pat question na gi poser. Non, Qur'ani nte question poser de. A ga da question poser no, kusuxana xa haqilen toxoy. Ala yogo, ala fi yogo haqilen loxa kun koyne. An da sere do sere ɲi gaja an xosira kati, katan paba fiti kati. Est-ce que an da question ɲa poser? An da question ɲa poser? An da kaya ma. Be an da kaya. An da do fabe ɲaɲi, me man da do gide ɲaɲi, an da do saxe ɲaɲi. An xosi kati, katan ma fiti. Katan tata fiti. Amma tirindi de. Awa Qur'ani question cunu kunu. أفي الله شك. Su'alu fe. Su'alu fe. Kamanen da Ali tabaraka wa ta'ala. ولقد أهلكنا القرون. يمكن الشيطان يزين، يعني، للإنسان. Hadamaren an ga na ɲi Alla digamu ku xaranŋa. Ke yani waxati gebe, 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 ar tubabu ni kube ni ga na ri silamaxu ke. Nke ga kanna i danŋa i na i libane ta non dono i ndaga Qur'ane ke français ŋutu na xara. Pourtant solution tanan to maxa. Parce que o muslim wo mo goliɲa. O obligé i ga na ri o mbagi do Qur'ane ke naxa direct. Bawo i ga tine dina ɲamuru. Mais xa Qur'ane famunden xote ɲan limanan ka kungan tamma. Qur'ane a famunden xote ɲan. Parce que sere su ga na haqilante ɲa. Tuwana ɲagananga. Digame su ga na koŋe a di tirindindu ɲallini. Parce que digamu kubenu ga giriya. Kamane kebe ga ti n ga na programme ndebari nta girindini. Nan tan xorti jamun nalli tan na xo sarti nta girindi. Nan ta xa xorti bonen na kati kite tan na xo sarti nta girindi nta dabarna. Nde programme ke fixé. Tayyib. Su'alu yogo yorino ku digamu su legarunga. Ken na manne. Sembera loxe ɲan digamu ma sembente ɲan digamu. Sembente ɲan digamu. هذا سؤال يتبادر إلى الذهن. O ku fagar programme ni yogoni debari sasa. An ga na ti na xoron ko sa debari sasa, o ti na nda oranta ya. On peut pas. Wala la? Na ko sakatu indi tay. O xirse ngarini Ustaz Abdoulaye Ba, inshallah. O ga da invité, mois de décembre. Bon, o ga na ko sarti sun xaso ke noxo, ke ɲa ta fasu duwan. Ha? Barakallahu fikum, Khalid Ndiaye. Est-ce que o ga na rati wacca duwan, ke ɲa ta fasu? O na rati ba? هكذا يا أخي. هكذا. Programme o ɲa xinga yi duna mu man programme nte ɲa. Donc, comme kuma différence ndebari بين العبد وبين المعبود. المعبود يؤجل على قدرة، والعابد يؤجل على عجز. Kamane ke ga na programme ndebari nanti ayinte ke debari lenki na debari no xumbane falla. Sembera loxa xufe. إنما فوق إن هناك رعاية لمصالح مجهولة للبشر. Xumbane ma ɲa tin ko mo ko, xumbane falla ma ɲa, na ɲa xumbane falla kitere. Ken gundon tuwa kun ta xa kunda. An ta xa da. Xa komen ke ŋa na ti, ma mois de décembre, fo wa ni août ya, fo wa ni septembre ya, fo wa ni octobre. A do novembre, ma ke affaire. Idan, ke ɲa n cigi a ga da programme ke ko a ga duguta, a do koya ŋa na ti sembera loxe fatiya. A ti, ولقد أهلكنا القرون من قبلكم. O da kiyun laga o di halaki xa kane. لما ظلموا, biren be ga toɲaŋundi. وجاءتهم رسلهم. O mi halaki farulliyen kane de. Farulliyen kane la. Farun qariya, farulliyen palle no ga di halaki. وجاءتهم رسلهم بالبينات, farulli kattiya ti dalilu xullunŋa. وما كانوا ليؤمنوا. Xa xandun xota xo be ga ɲa kamma i ra ma ɲi tonŋundi. I ra ma ɲi tonŋundi. Parce que i ga ɲi xandun xota xo be kamma. I ga ɲi bononta, Europe ni ku ga moxo ke be sasa. Européen ku ga moxo kebe. Sirin na la ɲagana har muslima lemmu ko anna kuɲi me busi ya fina. Kun nan toxo silamaxu, dinanta i kunŋa. Sere be ni, madama walla badan kede simma. Sayyid Qutb rahmatullahi ta'ala alayh. A ga da digame be ko ar tonŋu ɲa ko. Ŋa ɲagana mu ko lemunu ɲogoni i ga Sayyid Qutb i ga takfiru ɲanay. Ala kulli halin, xorna aqidan xara. Nke ne ke ɲa wasunu lemunun da, xorna aqidan xara. O nda aqidan xara, o na ɲa wasatiyun naxandu ganko. O na maxa ɲa xemparandangano. O na tu xa ma yajuzu lana wa ma la yajuzu lana. Fo be ga tello da, a do fo be ga nta tello da. O na différence lo xa, fo be ga wajabinŋa, a do fo be ga ma wajabinŋa. Selli har Sayyid Qutb nda ɲa kafira, kafira ko ke konŋe ma wajabinŋa. C'est pas obligé. Non, a ma wajabinŋa. Sage kenne digame a xore ɲani, leminen kunŋa ga na ro fofo no xa do buttu xore ɲa loni. Xa da buttu xore mbagandi xa dinan no. Dinan ta buttu xore mul. Dina. Ana xarbe, xarbe tigitindana ɲamulla. Sere be gi kambon xiccini. Anga tigitini xarbe ŋa. Anga nokku laten payini. Ana ke ɲamulla. Xa non dono sasa xurna su dabari, anga da sere su wari kundunŋa. Anta lagari, golle nta lagari na maxa. Buttu xoro gume golle nta tele nokku late. Walihada, na wasu xadanŋa, xada xa dina kero xa soninka xuno. Lemunu. Barakallahu fikum. Parce que arabun kunno xilli nan tono dina lo ya araba xuɲano xo. Ngana arabin doro kellondi wacca arabe go no ke doro ke xaytu ke doro ke be gin xannen kunu sasa. Xanta ke doro ke. Silamin doro ke ɲani. Non, silamin doro ke ban fande tawya parce que an ke ngutu xamene doro ke be gani. Parce que ke doro ke kundu Misra docteur ni mana norondi. Adi kufnen xana do me xamene. Arabi ngana ngur kundu a kontandiniya. Masha Allah. Masha Allah. Limada? Ya akhi, subhanallah. Ngana soni kanca bidoro ngoroni tuwabu, ntin ka kontandina. Mais an ya akhi ngai hakinna tabi'a, tabi'atul insan. Hada mirim me nga mo ke bagara certaine war kundu ta kinna linga dako. Anga yigeni xo yige mo, anga ɲiram lonni xo yira lonni mo, anga sefeni xo sefe mo nga. Mais xor ke fi bane tana no nga gan xaw ken ci fat fo bure. Ken ci fat fo bure de. Xa o maxa ken laga dina, ken pati dina, ken na bire mo ɲata. Saxe wala la. Ke doro ke andali na baga no kumbale ndo sabi do na. Bire mo ɲanta. Ke alli ngi na len ken dorondi, maro di tan nan kontani wala samban ko do wala am ka tim kontani la. Ke alli ngi na dorondi. Kumbane fodre be ndali ngi na naro. Wa hakada. Tayyib. Idan, dina, xa tuwaxun na ɲaŋay, nanta xollen ni, ladan. Naam. Sel kalimatu lada, a binne ngen xamaxa, na toxono. Parce que o soninko, mustalahatu ninko, har sa wo yimeni me xarasi. O ga tini da thaqafa, o ga tini da culture, bire kitte ɲa. Dinan xollen ni bire kitte ɲa. Sere su an ga na dina wutu, a na rondina bire kitte noxo. Sere su ga ma ken dabari, dina ke ɲaana maxa xo sere nga da gunne, na fele xinge ben kara. Ama yeti kacci sireri ya di ro yimen kamma kaccun kuti. Anda ɲi kiɲana kane nga fele xe ke kunke, fele xe ke kunke. Dinan kanu kundu. Bire kitte amana na manne. Soninkaxu. Manne do manne nan xollem. Inshallah, lenki wuro ke. Ngama tampi burusu. Soninkaxu ga taxunu principe ni beni kamma mingar kayitini kubaga ni ndinari. Xa suna fo, sere suna photocopie andana. Ugati, daru ma ko ngada ngati, soninkaxu fati ne soni, nga soninke muku ban. Mage ko ngada. Bo soninkaxu ga fada, ambe, iben dan tirnu kumbane. Atandanga. Soninkaxun xa na manne. Maxati sere be ga soninken konŋo. Wala sere be ama da faba gana soninke. Non? Soninkaxu jikku ɲen. Bire kitte ɲa ni. Simme moxo ɲa ni. Xo Arabaxu ŋa na jikku ŋa moxo be. Bire kitte ɲa ni. Simme moxo ɲa ni. الشجاعة، الكرم، ها؟ الاستغناء بالذات. Arabu yimme ni ga na ɲi du koŋo. I ni kuwa ko. العربي. Arabe i ga na sere be da Arabi ɲa ni. شجاع na sake. كريم a dare ɲa ni. سخي fonnan sire ɲa ni. I yimme ni kitab mumo ɲa walla fin ken bane bane na Arabaxu bane ko. Bawo yogo ra itir, be, Cheikh, nka ori silamaxu ɲa teri nka, i Soninkaxu. Bana o ko Soninko wani. على كل حال, o kuma simana ti xaranŋe ke, ay bakka kitabu noxo na lo hadam remmun noxo. O kuma kenci mo kuri simma xaranŋen toxo kitabu noxo ɲa, lo hada xaranŋen lo no hadam remmun noxo ɲa. Soninkaxu na manne, yere wuraxu. Yere wuraxu ŋurene ma. An na fo yogo toxono an ga wurunu yere. Xo xumbane inda daga n taxundi botu iti kata ɲande ke deberi. An na ti, ha, nti ɲi wurunu yere ay. Katinto ga tan nan maxa ke deberi, wo ɲi wurunu yere ya. Matuma xada digame ke fam. Sere su, Soninke ɲagani, katta ga fofo deberini. A na fayina yelli xumbane, xumbane falle i ga nta telli taxundi noxu yi. Noxu be i ga wurne. Ken ga nta sere su. Soninke fatan. Soninke fatan. An ken na daga sanga o Soninkan jaman noxo ŋa. Allan kute, mi ga daga an xiri botu ŋa, nan taxundi, nan madan pabani xiri, nan ŋa xinin xiri, nanti kati sangati kati yaqin. Soninken xa ya nan ken xa. An ken ŋuru ken la xayba. Gandi ŋa soro ɲi gilli jama mumo ɲa da kungollu batte. A gani be kita ɲi gilli ya lew. Seren ta xara xetu a na daga. Gacce. An famu. Hinne, me demande, me sorogonde. Me xanjonde, xottu, Soninkaxu ɲi mene xo fini ya, i nta Arabu noxu. Antay. Arabu nta tu, kuwana tu. O kuwayana tu, a ayun xawa Qur'ane. ولهذا o ku, dina gumu xaso ɲano i katta, silama ke yimme garini. Luqman dine ke ba gar toxo Afrique. An na famu, Soninkondoro i bire moxo noxo ɲi. Nke jammu ɲan 30 ra. Ndon xoxone nga ja mindi, ɲaxe nga ja mindi, lemme nga ja. Anke an jammu ɲan jimmera. La, misalu ɲanta. Misalu ɲanta. Bana suga taxune ra me yamma. Alli katti nganti ndanga a wara. Nti mbara. Ken ŋi nda nken naxa ba. An ken be gari katti ŋa sasa jimmera. Nanti nda ke wara. Sisoko. Alli katti ŋa nti ke wara 30 ra, nti nta wala. Antiniya anke anta ɲimme tu. Matuma xadi, xay ndigamu ku famunu. Kuna dirasa ijtimaiya ni ɲani, kafun xaran ŋuɲani. Parce que nda ngan muku soro nde sociologie xara yani de, nde ke de bari ande. Ande ga sociologie xara tubabu ni noxu, mande ga xara arabu noxu. An ɲimme kafo sociologie anta tu. Ken na muskila ɲa, il faut na ɲimme kafo ke sociologie antuwa. Ken na linga lada, siri, siri, siri xamene, hadamaren ŋa na ɲi bone noxo ŋa sere ra ga kaman kitte laga. Ken linga lada, manta linga lada. O ga xo daga ma, o ga kuɲana lada ni ŋa me naxa. Nan tangana ro keme bone noxo ŋa. Kati gana tanda wara, nan xawa walla. O tina vraiment, o kuru Qur'an ya organiser o kafo noxondi. Mais ken toxo arabun xanne. Lemme an be ga da arabun xara siri. Ken toxo. Anta arabun noxo. Anti noxo. I da lemine be ga na dina ŋuto danga o maxa yere, Faransi. Xara do Soninkaxu ŋuto, xanta sere torono. Xanta sere torono de. Xanta xardi xarono sere kamma. Ken ŋure feta xa dina ɲebe yebente ɲande. Ken ŋure ni Alla ga dina mulla moxo be a do sara xunnan daga dome. An da famu, an da dinan kita kundun. Xa sere be ga na dinan ŋutu, an ga na wutu, amma da Soninkaxu nta noxo, an care yere ya, yere culture nta noxo. Awa, an daga arabun culture ŋutu, an da ra noxo ŋa. Fo bure fe, mais seulement ta, il faut karna to na da arabu ku goro kumme sunu xallo nay. Ah, ça c'est sûr. Parce que nke sa, o ku sare gelli gelli, o ku sare gelli gelli, ken bire tubabun kiye ɲan. O ken bire Sénégal ni ma indépendance ŋutu. O da Israël do Arabu ku ke janŋen ya. Har ke be da ya wa carle munu be ni ga sare yere ya. Digamu filli sikki wore xana xata i da Israël xibaren ko. Donc, ken gajaŋe hadarinte ɲa ni kun noxo. C'est un contentieux historique. Bon, ken ga na ro dina noxo, sere be ga na daga ken kaman ke dina wutu. A ga gajaŋe be noxo, a lono ken gajaŋe ye. C'est tout. Mati fo bure ɲaana. Xintanda ŋa, an ga da dina ke be wutu sasa. An ga da do moxo ke be wutu. Gajaŋu be ni ga ken noxo. A ni xa wutu da batte ŋa. Ça, c'est sûr et certain. Allah ga na i de ɲoŋo dan. Idan. Kamanen da li tabaraka wa taala. وما كانوا ليؤمنوا, i ga ɲi moxo be i ra ma ɲi toŋondini. كذلك, ken moxo yani, نجزي القوم المجرمين. O na soninka fananko. O na soron tugana kundu ɲa, yango buru ɲa ŋano ganiye. Ma kundu a fati. Fayir. Kundu a gani, kota be ga na ri. Xa soninko be ga France. Xa yimme ga da xa centre ndabari. Xa ga da xa madrasa xoore ndabari. Xa ga da xa meɲi ka xoore ndabari. Ma xa ga da laboratoire xa dabari a noxo ŋa, xa tuwano be ni ga xa maxa yere. I na Qur'ane ke wutu yimme ma yimme ɲille. Tafsir ke xotu ku su fasarna xa da soninkan xanne moxo tana. Xa waxati ma kiɲe. Lima dangara ko, ndo ko do a nanti, tafsir binne, a ga na ko ŋeya danger be ga sikke, sere su ga na moxo tini famu. Ken moxo yani, نجزي القوم, o na soron tugana kundu ɲa المجرمين, yango buru ɲa ŋano gani. Yango buru ɲa ŋana nuku. A ga na kogi kunta digam binne. Aha, aye ke fo na ŋuɲiya. Fo na ŋuɲiya ga da kebe ko na fam. O ra nta famu na digam binne bana to kano. O na wutu kadalika kayfina. Birenu kadalika fana kebe ga dangoru ŋuɲi. Yere kadalika fillandelli. Xa hay, ya similitude yogo no, bi mana hunak, yani tashabuh yogo no. Jumla ni ku filli naxa. Yere bane fe, kadalika ngari Qur'an noxu su. Ken moxo yan. Golle yan koŋini nan dangi. Golle ke ga na koŋi nan dangi. A muqaddimat ni ndana ta ijinin cu. Kadalika nari ware a kamma. Ken bire fo na ɲille katu golle ke. A ti o da soro ŋalaki. ولقد أهلكنا. Laqad ganni soninko i na ti abatu. Abatu, a wureniya tahqiqun cafeŋen. Sikkantay a ɲa. Abatu wuren ken. ولقد أهلكنا, abatu o halakindi. O halakindi القرون kiyun ŋa من قبلكم, xa kun kane. لما ظلموا, biren be i ga toɲaŋundi. وجاءتهم رسلهم, i farun ga ri ya بالبينات, ti dalilu xullun ŋa, وما كانوا, i ga ɲi moxo be, i ra ma ɲa du ليؤمنوا, i ga toŋondini. Ken moxo o ti xandun xota xuɲen. كذلك. Ken bire o na sura ke be ga dangi, o na sura ke fay. Soro ɲani, i ka fime xandun xota xuɲan kam. Fofo nta gilli sella garini ga dungane. Hara nabi ɲimme. Hara nabi ɲimme. Ando fo kurumba sugari. Intay. Kebe gari yetumena. A ɲa xo, o ga tini fumbe danga, mana soninkoy jikkuni. Nga da mi safana, nga do jikkuni nta do i simmayu, a do soninkaxu simmayu. Parce que lenki soninken jikkuni ndo soninkaxu simmayu nta xa bana. Nta xa bana. Safo filli ani nta bana. Aw gelli jikkuni ko tazammut. At-tazammut. An da mali fo be ga nta wala. An da mali fo be, an ta wala. A talla ŋa be sasa, yere wacca. An ga na mugu ti go di yaqqe me, maxa jawo daga, maxa jawante pulondi. Taxu sefen nañi. Soninke lemme lenki an da fora ga nta wala. Hari yaxare a ga na Mali lenki nan ti mi gandi yaxu mbagandi, an na duwa tampindi. An na bagandina. An nan gira nan daga seren xanjo. Wacca ke du ga sage moxo be sasa, i ga na mugu tangarini xanjo, i nan téléphone jiwure ŋa yagunan. Ŋa yagunan. Sere sire ɲaana ŋa, maxa lakke lo kese. An ga dara i sona loxono. An ga dara i so, a na loxono. Ma sere be ni ga tu, i nan prévenu d'avance nan ta ŋa xilen toxo di. An ga ra laxelle, an ma tonŋun kine i su ga jaŋe ŋa ɲame nan a ɲime dana. Nde simba sere ke be ga da min kaset nin pitana, nda xibaarun kon xata. O do raxella diga me, ma tonŋun kine. A ti, a do Ali Jagana ga mu kota yogo, a ti Ali danga, a ti ke, Cheikh Madiakhou, i ke rigi ka, kaset gen fofu daga suro poubelle. Ali, kota yogo ndo Ali gere me wara, a ga soyi man coxo, a ti, Cheikh, a ti, yogo andi ke diga me ko, nta ha, a ti, nta alhamdulillah. La, mutazammitun, nahnu mutazammitun. O maxa barakin. Wo de ke ɲa, ken preuve ngebe, gebe, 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 gebe ɲano. Daga kara, daga noxu su, an ga do ɲi noxu su, an do sefelli katto, an no ɲi moxo tana, an na fayi, sellanci fe ke, o ga dugane. O nta dugane. Awa moxo buren xa yani, parce que Allah tabaraka wa taala, an ga ta gar fo be koya, a da sefo, sefo sikki, sefo sikki, sefo na xata diya ko. A ga ti, "ولقد أهلكنا القرون من قبلكم." O da jamo halaki xa kane. Et pourtant, o ga giri noxu ke be wacca, fa ga barake ŋa la kinde ay. Mo ga giri diga mpono ko ba ma barake ɲa ay. A ma tinto xortini ya ba. Xa ti da ma dabarni. Xa maxa simma sembran lo ke ɲani. I da ma dabarni. Xir dabari, fini dan tanto an ka fime. Bane, xeyfaru liya. I di dalil xullun kiniya. Sikkandi na manne. Nana, la, fana ɲana, a zolm. Toɲoŋunde. Xeyfaru li. I di dalil xullun kiniya. Xi ga ɲi moxo be. Hara lay menda yan xita dugan. I ga ɲi moxo be. C'est-à-dire, tazammutu ke. Mpaga kore kat ke. Haqilen na fi bane raga tanna tanta xawal. Kamananti kunga kafi me kafo su. I di kara. An taxa ken dugundini. عندي الآن سؤال في العقيدة. Allah ga na rakuto be rakutu. N taxa do kite. Rakuto. A tinni ɲaana xumbane falla. Yelli, a ra wada ba, a na xor, a na girindi xumbane falla, a na artilen ke ba. في العقيدة الصحيحة. ها؟ A ra wada ŋa. Gel maslaha ŋa yi. Koni, ɲa xida kuma. An ma falle falle. Naam. A ra wada gel maslaha ŋa yi. Naam. Ala kulli halin. Rakuto a do kite, i nta bana soninkan xanne. I nta bana aqidan xa noxo. Kite. A do rakuto. Woy me ko ŋo xamene. Wona ti waxati ɲogo Allah kite, waxati ɲogo Allah rakuto. Xa muskila be ga yi, o nti ko ŋiro xontu. O nti tunan tinta bana. Rakuton kiten ken fumbe ga safe قبل خلق السماوات والأرض. Allah ga kiti fo be nanti, i ni ɲaana, min ta ɲaana. Min ɲaana bi shartin, min ta ɲaana bi shartin. Fini kuna xatiya. I ni ɲaana, i nta ɲaana. I ni ɲaana bi shartin, i nta ɲaana bi shartin. Naxat. Qada ɲaani ko. Qadar, biren be a ga da dabari waxatin ko, na dabari moxon ko, na dabari dingiran ko, na jofande malaikan ne kitten. Laylatul Qadr. ولهذا سميت ليلة القدر. فيها يفرق كل شيء. Foncu taxandini ken kota. إذن, golle ke, انتقل من علم الله تبارك وتعالى وقضائه في اللوح إلى علم الملائكة. An taxa gilli. Kelle an taxa gilli. A ga jofe malaika nen kitte ŋa ta. خلاص. Ke ɲan cigi Laylatul Qadr. O ga duwanŋa. Allah, إن كنت قد كتبتني في الأشقياء. Yella gada ɲangari n toxon cafa kafini garma jiguɲey. A burxan na kafu في السعداء wulilingen toxo. Bimana katta ga gille qada'u ŋa na ɲa qadarun ŋa. Fofo ga qada'u ke tawru noxo ɲa Allah ra wa girdi. يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب. Fofo ga linga dana burxa, fofo ga na linga danga na sabatindi, kitabun saxa man na noxuwa. Mais biren be a ga giri saxa ma ga kiɲe qadar kay. An taxa yillen. An taxa yillen. An ga da sharti ke be ra kamma, a sahante ɲan. Walakin, Allah tabaraka wa ta'ala nta fo girindini rexena den rexuton, rexetana إلا لمصلحة نعلمها، ندركها، أو نجهلها. طيب. Sasa ti soro ɲogoni, ظلموا, i boxu. I da annabi ɲimmu, i di kafira, i kafira kunta annabi ɲimmu. Dalilu xullu bangantolliya i mi wori. I ɲi ala hala kamma, i bara gilla kamma. Ndi halaki. Ndi halaki. A gar ken ko, a ti كذلك. Ken bira Allah itini. Kun moxoni na xati gana ɲa noxu su. Allah ga ken noxu gurjana. Ande ken moxo warde. Ken moxo ane نجزي القوم, o na soron tugana kunna المجرمين. المجرم, Arabi ɲan. Lakin ari magarono Europe, na lo Europe xannu kuno xonga. Na ɲa kalima be yi mella ga tinda nga alamiya. Parce que le mot crime, crime, a giri jarima xotte ke. Na famu? Mujrim, ken pati sere be ga golli bu an to kotina yango buru ɲangana. يا بني لا اعلم أن الزاني, sere be ga na jeni yango buru ɲangana. Yango, parce que yango buru ɲana gar kebe. Sere be nda fay yango buru ɲangana. Sere be nda sallambari ni yango buru ɲangana. Idan an na do manne yangati yango buru ɲangana. Maga rono sartini noxo ŋa Allah ga kafo ngurjana sartini be. Bana ti كذلك نجزي القوم المجرمين. Gurjande kebe nga dabari kuyi. Gurjande kebe nga dabari. Ken moxo e me yimme ane na ɲana mujrimini ngi gano kusu har lenki. Koni na mujrimuni kuy keta. المجرم هو الذي يرتكب المعصية ويجبر غيره على ارتكابه. يرتكب المعصية ويجبر غيره على ارتكابه. Sariyan xannen noxo ŋa ga na ti fulan mujrim, amma wori a ga da sere be ni toxonin Qur'an na i mujrima xun ko Fir'aun. Lanna xallen ma xempe nan la kuta. A daga maga kiɲene na soron porse xana la kuta di mbatte. Mujrimun ne ke. Sariyan xannen noxo ti. Lanna istilahat ni woni taxandine. O ga na ɲoga qanun ɲa xaran. Mustalahu ŋa, o na al mafhum al qanuni kine. O ga na sariya ɲa xaran, mafhum shar'i o na kine. O ga na luga ɲa xaran, o na mafhum lugawi kine. وهكذا دواليكم. Waranta mafhum bane ŋutu, o ga rono mustalahun kamma, o ga na mustalah ke ɲino kuso na ke mafhum kine, ke ɲan xata'un. المجرم في الاصطلاح القانوني, ken sere su ga da crime deberi. Mana sere su ga da golli bure deberi sere tanay. An ga da faranjoxu walla an ga da fotan deberi. Lakin sariyan ken xannen noxo ŋa المجرم, ken sere be ga junubun deberini, a ga soron kuttun porseni na junubun deberi. Amana ni manne kembere, kafo kebe go girey. O ma tasammutun ko ŋe ba mato, amati kenya, وما كانوا ليؤمنوا. I ra ma ɲi tongondi. Pourquoi? Parce que soro ɲa ɲeno ŋa i ga balle ga tongondi. Firawna, nta ɲi balla soro ŋa tongondi. I da tongondi ɲi manne ko ŋindan. Anna mugu soro ndanga, "أآمنتم له قبل أن آذن لكم؟" Xa tonŋundi ya katti nga dunene xada. Donc, Firawuna ni mujrim ɲa. A yi me ma tonŋundi, a na birimanda soron ga tonŋundi xa i ke dunŋe ga. O xa yi me ni jamanu. Soninkara, debe gabe ni kundu ɲa. Limada an ke ngoro sunna ŋa, o debe ŋa almami nta sunna. Limada an ke ŋa tawhidin cefen ko ŋa debe noxo ŋa, il faut almami ɲa na xannu ŋara. La. Lazim, an ga na ɲa almami, an debe noxo. Du de mati tuwano be ni gano, i ro du karam. I ga na kalima ko tonŋu ŋa ni, a kafan digamun noxo ŋa na famundi debe ŋa nanti ke ga digamu ku be ni kon tonŋu ɲa. Maxa famundi a ɲaxe xaranbalini ko a ɲaxe ngiya. I xa de sens ni tanani ya développé. Amma wori waxatini ɲogoni sere lemine. Kitti bane ŋa na kuti. Leminen kitti bane ŋa na kuti. A do kitti bane ŋa na xoro. A do kitti bane ke be ga xoro. Presque kitti bane ke be ga kuti. A semben cuwantini xo an ga ro kitti bane ke. Kun caran dambu i ga nan kitte ɲa xa dakka lan tugutantini. Sahih wala la? Ke su xaranŋe ɲa mene lem. Ke su xaranŋe. Ke su xaranŋe. Parce que ndigame ke na xada kiyay. Qur'ane. A xote ɲa. A xoto, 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 xote ɲa. Il faut na tuwaxu gebe tana développer a karon ŋa, pour na kata yimme famu. Anta gilli ta na ɲaxa bipa kamma, walla ndo wandi digamu na ɲaxa bipa kamma, kunga ɲa sura, silamini digamu ɲa ma, silamun tara, ando wandi digamu ɲaxa bipa kamma, anta famu. I kuɲa fay bitello nan kamma, anta xa famu. Tuwambali. Soninkara waxatin ke be da tuwambali. Parce que tuwambali xa, a do xaranbali nta bane. O kubanŋe xaranbali njotin tuwambali ɲa. Mais pourtant ken petu. Sere ma xara a da nta fotu nta bana. Sahih wala la? La xaranbala xudo tuwambala xun ta bana. Xaranbali ni yedi. Tuwana ɲimme fini gana ranga. Tinto kunga. Tuwaxu be ga maxa, hadama remmen do dunayi, i ra yan xayi men bakka gubo ŋa, an tuwaxu ke an xaran ke yi men noxo. Jaxa tuwanbalaxu, do xaranbalaxu, i nta bana. Idan na do xaranbali ni quoi. Xaranbali, comme xaranŋi ke be ga da naxasi. A xa na sens ni tanani ya développer. A wo gelli kun sens ni ya sous-entendu ni. C'est-à-dire, an do wori waxatini ɲogoni, xaranbali, tuwana na manipuler. Fofo nta na way. Pourquoi? Parce que tuwana lay du toxo i min barin kamma. Na xaranbali ɲamari tana gumallo serenŋa. Xana ɲanta kongo kundu ŋa nta tindan gumare. Ndiga mu kula tona, nde simi famu yan kotona fulman. Muradin ne doya. Xarangano, xirindano, almamini, modini, xurnan kanalle. Parce que waxati ni xaranbali ni kuɲana xa gillin, na girne ɲa kirpi yogoniya, woya ni ɲamari. Mais ɲamari nde ke wure fati nan to yantini da daga katu de. Mais wonu mo ko wa de berni xa ga tu nan to sogonde kenya. Xa gana ke tuwana roxo njo ke sasa. Xa xo sa tu maxan kontandi. Xan fo a kappe roxo ye ŋa maxanta kappe. Mais xa est-ce que nke antini xa da xa da roxo ba? No, xa tuyini moxo ɲa, mana tuyi ndigamu noxo. Nanti, xa gana tuwano ku kutu loxo, ke ɲa linginda. Idan, parce que sens ke be développer nten xa ga xaral mbari noxu ŋa. Ken ni a do sere ŋa na ɲi digamunu. An digamu ku ga teŋinti noxu su. A xa di xaranbalaxu moxo su. I ga teŋini noxu sani famuna. Idan, muradi ne manne. Mujrimaxu, a wureni an na ɲa kutana, an na ɲi lesoro ɲamari na ɲa kutana. Bana. Fillandi, an nan bara tongondini, an nan barti sorondo tongonden na. Fir'aun. Aya golle ni kin. Aya na tuwanu naya misalen kinni kenti. Kamanen ŋa tabaraka wa ta'ala. A dali, ثم جعلناكم خلائف في الأرض. Kun palle ya no ga da xaw kuɲa falle maxa soxano ɲen kamma. من بعدهم falle. Linanzura kayfa ta'malun. Kudo, xa ga moxo be deberini, o na xa wori. Xa ga moxo be deberini.